¿Cuántos estamos felices de estar en la casa del Señor? How many people are joyful to be in Amén. the house of the Lord? Así que si te sientes gozoso, So if you feel quiero que me joyful ayudes today, a decir amén, I want you to say aleluya, amen, que say hallelujah. aplaudas I want you guys to clap y que mantengas a la persona a tu lado and make sure that the person that's by your side, escuchando la palabra make de sure hoy. that Amén. they're listening to the word of God and they're not Dile falling al que está a asleep. tu lado, la So palabra tell de the Dios es person para next to ti. you, say the word of God is for you. La palabra de esta Say, mañana the word creo que es of God para is cada for you, uno de los que because I estamos believe aquí. that the word of God is for each person El that's here Señor today. no se equivoca. The Lord does not make any mistakes. Así que si hoy estás en este So if lugar, today you're in this place, es porque Dios tiene una it's palabra because para God ti. has a word for you. Y vamos a hablar un poquito sobre la lluvia. And today we're going to speak a little bit about rain. ¿Cuántos hemos visto llover How many alguna people vez? have seen it rain at one point in their life? Creo que todos nosotros, I think all ¿cierto? of us. Y tú, obviamente, si has visto llover, sabes que hay momentos And you know that when it rains, there's en donde times para de llover where it stops raining. por semanas, Maybe por it could be días. weeks, days ¿Y without qué es lo que rain. pasa cuando deja de llover? And what happens when it stops raining? Todo se seca. Everything becomes dry. Todo se seca. Everything becomes dry. Un jardín So a garden sin lluvia, Without o un rain, jardín o una planta sin que le or estén a regando, plant without water se seca. is going to dry. Y muchas veces en nuestras And a lot vidas of times in our life, también llegan a lot sequías. of times there's times of drought. Muchas veces en nuestras vidas There's times también in our life nos podemos sentir secos where we por could feel dentro de dry nosotros. spiritually. Me recuerdo que hace tiempo atrás I remember a time ago, fui a Perú I went to Peru, y estaba en un lugar donde había mucha vegetación. and I was in a place where there's a lot of vegetation. Era todo verde. Everything was green. Y estaba manejando, ¿verdad? And I was driving. Pasé por una ciudad y and se I went veía through todo a verde, town, árboles, everything was green. frutas, There was trees, el grama, todo plants, era grass. absolutamente, se veía todo verde por donde tú Everything veías. was green. Pero a medida que iba avanzando en la siguiente ciudad, But as I kept driving to the next town, se veía todo seco everything looked dry. y ya no había And there vegetación. wasn't any more Y vegetation. una de las personas que me And acompañaba one of the people that was with me, me decía, mira la they diferencia said, look at the difference. de que aún estando en el mismo país, Because even though we're in the same aún country, estando en el mismo lugar, even though we're in the same y place, simplemente por la diferencia de 1 o 2 horas, just because we're an hour or en un two lugar away estaba todo verde from one place that was full of vegetation, y otro lugar estaba completamente seco, and another place it was completely dry, sin vida. without life. Y cuando dejamos de alimentarnos por la palabra And de so Dios, when we stop to nourish ourselves with the word of God, comenzamos a we secarnos. start to become dry spiritually. Cuando dejas de buscar la presencia de When you Dios, stop seeking the cuando presence dejas of de God, adorar, when you stop cuando dejas de worshiping, orar, when you stop dice la praying, palabra de Dios que te the word of comienzas a God secar. says you start to become dry spiritually. Paras de tener esa relación con Dios You stop having a relationship with God, y ya no hay vida en ti, and then there's not going to be life in you any longer. ya no hay alegría, There's no joy in ya you. no hay gozo. There's no joy. Estar en la presencia de So Dios being in the presence of God, te hace entender it allows you to understand que aun cuando estés pasando por momentos that even difíciles, when you're going through difficult aun cuando times, estés pasando por momentos de sequía, even when you're going through times of drought, sabes que la lluvia va a you llegar. know that the rain is going to come. Aun cuando estés pasando por momentos duros, Even when you're going through difficult times, si te mantienes en la presencia de Dios, if you stay in the presence of God, sabes que la lluvia está por you're venir. going to know that rain will come. Mira, levanta tus manos. If you raise your hands, Aun cuando estemos en este techo, even when we're here underneath the roof, puede ser que comience a caer lluvia. there could be rain that falls. Aun cuando veamos que no hay nubes, Even when you don't see that En there's los clouds cielos. in the heavens, si Dios dice hoy llueve, hoy if God llueve. says today it's going to rain, today it's going to Y de la rain. misma forma que aunque tus ojos And no the estén same way. viendo las posibilidades de que vaya a caer lluvia, Even if your eyes can't see the possibility of it raining, Dios va a encontrar una manera God is going to find para a que se abra way una puerta de bendición so sobre tu that vida a door of blessing can be y opened in your comience a life. llover. And it ¿Cuántos can lo start creemos? to rain blessing. Amén. Amen. Dice la palabra de Dios en The word of Salmo God says Salmo 68, in Psalm 68, versículo 9. Psalm 68, Dice que el 9, Señor envía una lluvia it abundante. says that the Lord sends an Una abundant lluvia rain. abundante The Lord sends an abundant rain, en la cual va a permitir que toda sequía, in which He's going to make toda all sequedad drought. He's going to tome make all vida. drought Dice el leave, versículo and He's 9, going to tú bring life. esparciste lluvia abundante, oh Dios, tú fortaleciste tu heredad cuando estabas
extenuada. Así que es el Señor, It says that it's the Lord that brings Es el forth Señor. rain and blessing. el que permite que llegue sobre nuestras vidas So it's the Lord una lluvia abundante, that allows an abundant rain to come una upon your lluvia en life. la cual tu sequía se detenga y tú comiences a tener vida. An abundant rain in which you will Y start van to a ver, have life. van a haber momentos en tu vida And there's going to be moments in your en donde life tú te vas a sentir que tal vez estás seco, in which you're going to feel dry spiritually. pero no significa que Dios se ha olvidado de But ti. it doesn't mean that God has forgotten about you. No significa que vas a volver a tomar vida. It just means that No you're going to significa have que life Dios no te va a again. poder levantar Because God o que te will va a dar lift las you up ganas again. nuevamente de buscar de su presencia. God will give you that desire Pero to nos seek Him tenemos que again. mantener cerca But we need a to ese stay río close de agua viva to the river of que living fluye, water that ese río de flows, agua viva que that trae river vida. of living water that brings life. Pero cuando tú te apartas de la palabra de But when you Dios, separate yourself from the word of God, todo te va a parecer confuso. then everything's going to seem confusing for you. Todo te va a parecer tal vez aburrido. Everything may seem boring. Cuando estamos en la But presencia when de you're in the Dios, presence of God, es como ese primer amor, it's like that first love that you have. tal vez ese primer hijo, Maybe that first child that you tal have. vez esa primera And novia, maybe that first tal vez ese spouse. primer carro. Maybe that first car. ¿Cuántos se acuerdan su primer Not carro? many people remember their first car. Que lo limpiaban y lo That you lavaban would y lo clean acomodaban. it and wash it. Que tal vez tus rines valían más que el carro, Maybe your rims were worth more than the car itself. pero lo But you would cuidabas take good care of it. y lo And amabas. you loved your car. Cuando tú te alejas de la presencia de But Dios, when you go away from the presence comienzas of a God, perder el amor por el you Señor. start to lose your love for the Lord. Cuando tú conoces a Dios y When hay you know the verdaderamente un Lord, impacto en and tu there vida, truly is tú an ya no impact sabes in your cómo life, compartir ese amor. You want Pones to en share todas it tus with redes everyone. sociales, You put Dios it te in your social ama, media, Dios es you say, poderoso, God Dios loves es you, maravilloso. God is powerful, Te God comienzas is a comprar amazing. ropa You cristiana start que to, diga Yeshua, Dios buy vive, Christian los shirts that zapatos, say, Jesus hasta la is ropa good. interior es cristiana. Even your Ya no underwear sabes says, qué I más love comprar. Jesus. You don't know what else to buy. Pero sabes que cuando But llegan you know esos what? momentos de sequía, When moments come of drought, no quieres saber nada del you Señor. don't want to know anything about the Lord. Cuando hay sequía, todo muere. When there's drought, everything dies. Es por eso que la presencia de Dios en tu vida muchas veces comienza a morir. That's why the presence of God a lot of Y times ya tus starts ojos to no be están less en and el less in your Señor. life, and then your eyes are not on the Ya Lord tus ojos no anymore. están en esa hermosa alabanza que Your eyes cantabas are no longer con on todo that beautiful volumen en worship el song carro that you would y sing in the llorabas y car, sentías and la you would presencia cry de and feel the Dios. presence of God. Ahora comienzas a escuchar música Now mundana. you're starting to listen to music from the world. Cuando tú ya no anhelas When you no longer adorar a desire Dios to worship God, y comienzas a buscar música que daña tu and you corazón, start to look for music that ruins your heart, que tal vez te hace pensar en el that pasado, maybe makes you think of your past, allí estás viviendo en sequía. that's when you're living a time of drought. Allí estás viviendo una vida That's when you're living a en la life cual no le agrada al that does Señor. not please the Lord. Comienzan a llegar las And mentiras. then maybe lying starts Comienza to el come to enemigo a controlar tu mente, enemy starts to a control your controlar mind. tu alma, a He starts to controlar tu control your espíritu soul. He tries y to hacerte control your pensar spirit que tú eres otra and persona, make you think that you're someone else porque ya no hay vida en ti. because there's no longer life Entonces in you. viene el enemigo y quiere then the enemy controlar comes. tus He wants sentimientos, to control quiere your controlar emotions. tus He wants to actitudes control y no your solamente attitudes. eso, And not la just that. sequía But droughts, mata todo lo que está a su it alrededor. kills everything around. Cuando hay sequía, los animales When there's comienzan a drought, morir, animals start to die. los árboles comienzan a morir, The trees start todo to a su die. alrededor, Everything cada around. bacteria que había allí en esas plantas Everything that was in comienza a the morir. plants, everything starts Y to un die. hombre y una mujer seco, And a man and a hueco, woman sin that la is presencia de Dios, dry spiritually es una without the arma presence of peligrosa, God. porque va a That's querer dañar a dangerous. todo lo que está a su Because they're going to alrededor. want to destroy everything that's Dice around la them. palabra de Dios que nosotros tenemos que mantener esa And semilla the word of God says that we need to en have nuestros that corazones seed y que in esa our heart. semilla crezca como ese árbol And that seed needs to grow like fuerte that strong tree que da fruto that gives y que fruits ayuda a que las aves hagan nido en él. so that birds can nest Así in que our cuando tree. hay una lluvia sobreabundante So, sobre when nuestras there are vidas, abundant showers over our life, allí está el Señor, the Lord is there. allí está la presencia The de presence Dios. of God is there.
Y si estás aquí esta mañana, And if Dios you're here quiere this hablar a morning, tu corazón God wants to speak to your heart. y te quiere decir que la lluvia está por And He venir. wants to tell you that the rain is coming. Hoy el Señor te dice, la lluvia está por Today the venir Lord a says tu the rain vida. is coming for your La life. bendición está por The venir a tu blessing vida, is coming. pero lo tienes que creer. But you need to believe this. Lo tienes que creer, dice la You palabra de need to Dios believe en this. Primera de Reyes, The Word of God says in 1 en el capítulo Kings 18. 18, Dice que los samaritanos vivían ahí en hambruna por 3 años. says that the Samaritans had a famine for 3 3 años years. y no había llovido. They had a drought for Y como 3 dije, years. andaban de hambre porque no And había they had llovido. a famine as well. 3 They were not años able y to medio eat. sin So there's lluvia, no 3.5 tenían comida. years without rain, No tenían without cómo food. alimentarse. They didn't have a way to eat. Hasta que vino el profeta Until Elías, prophet Elijah creyendo came, lo que Dios le había believing dicho. in what God had said. Y el Señor le dijo que iba a llover. And the Lord said it was going Vamos to a rain. ir a Primera de Reyes, So, capítulo 18, In 1 Kings chapter 18, versículo 1. verse 1, Pasado muchos días vino palabra de Jehová a Elías en el 3er año diciendo: ve, muéstrale a Acab, al rey Acab, y yo haré llover sobre la faz de la tierra. so it said that the word of the Lord spoke to Elijah, and he said that rain would come over the land. Él le dijo: va a llover. He said, it's going to Y le rain. dijo: en el 3er año, ve, le dice el Señor, y muéstrale a Acab que yo haré llover, It says, go and present que yourself yo to Ahab, and I will send verdaderamente rain on the bendeciré land. y habrá The lluvia. Lord said, I'm going to Y habrá bless you. lluvia There's en going un to be lugar rain. donde no había llovido. ¿Cuánto tiempo? And it Más de hadn't 3 rained there años. for 3 years. Y tal vez tú en lo espiritual eres esa persona And maybe today que spiritually llevas you're that años en person. sequías, You've been que dry tratas de spiritually cambiar, for years. pero nuevamente viene el You enemigo try y te to ataca. change, but that the enemy Tal attacks vez you eres again. como esa planta que está creciendo, Maybe you're like that plant that's growing. la riegas por un instante, You water it. te recuerdas una semana y 2 You semanas remember y a después week, 2 nuevamente sin agua comienza a But morir. then again, you stop putting water. Y en it lo starts to die espiritual tal again. vez llevas años de esa And manera. spiritually, maybe you're like this for years. Pero va a llegar una lluvia sobreabundante But an en overabundant tu rain vida en la cual tú te vas a poder dar is cuenta going to come upon your life. que el Señor va a hacer un cambio And en you're going to ti. realize that God is going to change you. Así que en Primera de Reyes So in 1 Kings, viene el profeta Elías. prophet Elijah Él le comes. dice a Acab, And he el tells Señor dice Ahab. que va a llover. He says, the Lord says it's going to rain. Pero sus ojos veían que no había, But his eyes nubes. saw that there was no sus clouds. ojos sabían que no había llovido hace años. His eyes knew that it had not rained Y for tal vez lo que years. tú estás viendo Maybe what you're es todo lo seeing contrario a lo que las is personas o a lo que Dios está Everything that's diciendo que va a hacer en contrary tu from what vida. God is saying he's gonna do Mas in sin your embargo, life. Acab decidió creer. But Ahab believed. Y Elías envió, ¿verdad?, a su ayudante. Le dijo: ve y mira, ve al monte Carmelo y mira a ver si se acerca And alguna Elijah nube. sent his servant. He said, go to Mount Carmel. Él and dijo go a su see if a sirviente: cloud ve is y there." mira. He told the Fue servant, una "Go." vez, The servant went once. no había ninguna nube. There were no clouds. Fue otra He vez, went a second time. no había ninguna There were no nube. clouds. Así pasaron otras 6 And veces. then it happened another 6 times. Fue una 6ª vez He went a 6th y time. tampoco había ninguna nube. And there were no clouds. Mas sin embargo, Elías, But Elijah, el profeta Elías, creyó Prophet verdaderamente Elijah believed en el favor de Dios. in the favor of Creyó God. lo que Dios había hablado en su he corazón. believed in what the Lord had said. Así que le dijo una 7ª So vez. he said a Le 7th dijo: time. ve. He said, go. Le dijo en el monte Carmelo: ve y sube una vez He más. said, go one more time. Una 7ª vez. Go a 7th time up the mountain. Él le dijo: bueno, en esta vez que fui, He said, okay, well, this time that I went, si hay una pequeña nube, the servant said, I see a small cloud. pero del tamaño de mi mano. But it's like the size Le of dijo: my hay una hand. nube, pero bien He pequeña, says el it's a tamaño de mi super small cloud. Y It's like allí the size of my Elías hand. supo And que el there, Señor verdaderamente había cumplido Elijah lo que él le knew. había dicho. Elijah knew that the Lord's promise was coming. Y tú tienes que creer que en tu vida And you need to believe that in your life, ya se está parando el tiempo de sequía. that the time of drought is going to stop. Que Dios quiere traer un tiempo de lluvia God wants to abundante, bring dice su a palabra. time Que of aunque tal rain. vez tus ojos no lo vean, Even though your que eyes aunque can't tal see vez it, tú estás viendo esa pequeña maybe nube, you're seeing this small cloud, verdaderamente creas que Dios está haciendo la but obra you en need to ti. believe that the Lord is Va a working venir in una you. lluvia There's sobrenatural, going to be a supernatural una rain, bendición sobrenatural a en tu vida. supernatural blessing. Pero lo tienes que But creer. you need to believe this. Tienes que creer verdaderamente que Dios You está need to trabajando en tu vida. truly that Tienes God que is working
creer in your life. verdaderamente que Dios te va a bendecir, You need to believe que God Dios is te going va a to bless you, usar, that aun God is cuando going to sea use you. como del tamaño de su mano, dijo el Even though the cloud sirviente. was so small, it was like the size Esa of his pequeña hands. nube, It was a small cloud. tú vas a ver cómo las cosas que Dios ha prometido en tu But you're vida going to see that the se things van a God has cumplir. promised in your life are going to Se van be a cumplir. fulfilled. Y cada una de las cosas en las cuales tú le permitas al Señor Everything that you allow hacer the en tu Lord vida, to do in your life, hazlo bajo la voluntad de Dios. do it under God's will. Permite que la voluntad de Dios se cumpla en tu Allow vida. God's will to be done in your life. No te apresures a las Don't cosas. rush things. Tenemos un Dios sobrenatural, We have a un supernatural Dios God. maravilloso que aunque no estemos viendo aún We have an amazing la solución, because even when we don't see the Dios solution yet, verdaderamente lo tiene. God has everything. Dios resolved. verdaderamente lo tiene. El Señor Elías le dijo acá, mejor vete en tu carro porque allí viene el agua. Comenzó a creerle al Señor y And le Elijah dijo, started to believe in ve the en tu Lord. carro que He allí said, viene "Go una in your lluvia chariot, sobrenatural, because there's gonna be a una lluvia supernatural rain abundante. That's going to come, an abundant rain. Aprendamos a confiar en el Let's Señor. learn to trust in the Lord. ¿Cuáles son las cosas que aún te parecen para ti muy imposibles What are lograr? those things that you think are impossible? ¿Cuáles son las cosas en tu vida que las ves tan What are complicadas? those things that you see in your life that are Pero so verdaderamente el complicated? Señor tiene la solución But para truly, esto. God has the Verdaderamente el solution. Señor tiene la solución. God has the solution. Dice la palabra de Dios The word of God says que confiemos en el that Señor, we need to trust in the no Lord, en nuestro entendimiento, not trust in our own understanding. no en lo que nuestro entendimiento Not diga trust que va a pasar. in what we think Dice la is going palabra to de Dios en happen. Proverbios The capítulo word of 3, God says in Proverbs chapter en el 3, versículo 5 y verse 6. 5 and 6, Dice, confía en el Señor says, trust in the Lord con todo tu corazón, with all of your heart. con todo tu corazón. Just trust in the Lord with all of No your heart. entendimiento, And lean no not on con your tu own understanding. entendimiento. Dice, busca su voluntad en todo lo que hagas It says, y Él te mostrará cuál es el camino a tomar. says, seek him in all of your ways. Dice el and he will make Señor, your path búscalo straight. de todo tu So corazón. the Lord says that you need to seek him with all No of your uses heart. tu entendimiento, no te Not with your apoyes own en tu propia understanding. prudencia, no te apoyes Don't en lo que trust tus in ojos yourself. están Don't viendo, trust in what your no te eyes are apoyes en seeing. lo que tal vez las otras Don't personas trust están diciendo que in va a what other pasar. people are saying is going to happen. Confíe en el Señor, Trust only porque the Lord. verdaderamente hay victoria en Because Dios. there's victory in Jesus. Así que en este tiempo que estuve en Perú So during this time that I was in Peru, y pude ver esa gran diferencia entre un lugar and y I was otro. able to see the great difference between one place and Cuando another. cambian las temporadas, As seasons change, la lluvia viene rain comes a esos lugares to secos. those places that are dry. No significa que van a morir para siempre. It doesn't mean that everything that's there No is going to be significa que dead ya forever. nada más va a It florecer. doesn't mean that nothing else is going to flourish. El tiempo de Dios es The perfecto. time of God is perfect. Si te has sentido apartado de la presencia If de you feel Dios, like you've been separated es from the importante presence que of tú God, te it's acerques a important Él for you to get closer to y que Him comiences a confiar and start to en trust in Dios. Him. Comiences a confiar en Dios. Start to trust in Him. Que aunque no veas las nubes, Even though you may not aunque see the pienses que clouds, tal vez no va a llover, even though you may think Dios it's not tiene el going to control rain, de tu vida, pero aprende God a has control of entregarle your life. el control al but you Señor. need to ¿Cuántos give Him estamos control? agradecidos Amen. con Dios? How many of us are Amén. grateful with the Lord? Así que es importante que le demostremos al Señor So it's important for us to show the que Lord confiamos en Él. that we trust in Him. Es importante que en todo lo que tú hagas, It's important that tú everything puedas that you entender y le puedas demostrar a you can Dios understand and que show tú the Lord confías that en you Él. trust in Him. ¿Cuántos nos hemos sentido contentos y felices cuando alguien confía en ti? How many of us have felt joyful when someone trusts in you? Si te dices, voy a venir a este día y aparece, if tú you te say, sientes feliz, ¿cierto? I'm gonna do this, and then you do it. You Pero feel ¿qué pasa joyful. cuando alguien te dice, voy a ir el martes a tu What happens casa when someone says, I'm gonna go y to tú your house on preparas Tuesday, comida you prepare food, y tú preparas un jugo y you te prepare esforzaste, a special smoothie and all of this, pero nadie llega? but no one arrives? Uno se siente mal, ¿verdad? You feel bad, right? Imagínate que le diga, Gina, voy a ir a Imagine tu you casa. say, Gina, I'm going over your house. Gina prepara una She bandeja prepares paisa, a delicious Colombian dish. manda a Juan Carlos a limpiar su She sends casa, Juan Carlos to a clean the whole trapear, a house, to mapear, mop deja it todo all. perfecto. She leaves the whole house spotless.
pero después nadie but aparece. then no one shows up. ¿Cómo se siente uno mal? How would you feel? You'd feel bad. Demuéstrale a Dios que verdaderamente tú confías So en show Él. the Lord that you truly trust in Him. El Señor tiene un plan perfecto para tu vida. God has a perfect plan for your life. El que tú veas tu vida tal vez ahora en sequía, Even though you may see your life right now in a time el of que tú drought, veas que tal vez tus finanzas están desmoronándose, maybe you see like your el que tal finances vez are in a veas time of que drought. la oración por tus hijos o por tu esposa Maybe o you por see tu that the esposo prayer for your aún no ha husband, your dado wife, or your luz children y todo se ve seco y todo looks se ve dry, lejos everything de lo looks que like Dios it's ha far prometido away. para ti. No significa que Dios no lo va a It hacer, doesn't mean that God is not going to pero fulfill tienes His que aprender a promise. confiar en Dios, But you need to learn to trust in the no Lord, en el hombre, not in man. a confiar en el Señor. Trust in the Lord. Creer que Dios está orando Believe that God is working sin juzgar a los without demás. judging others. Qué feo es cuando juzgamos a alguien. It's not good when we judge others. Qué feo es ver cuando entre los hermanos de la fe It's terrible to see that comenzamos a brothers and señalarnos. sisters in the faith we start to point fingers at comenzamos a others. ver nuestros We errores. start to see each other's mistakes. Tenemos que aprender We a need to confiar learn en Dios, to trust en in que God. cada uno trabajará y cada uno se To know levantará that de each acuerdo al person is tiempo going del to be Señor, lifted up in God's que va a timing. llegar momentos en cada uno There's en los going to cuales be Dios los va a times in bendecir. which God is going to Así bless que each no person. tengamos temor, So let's not be afraid, porque la lluvia viene. because the rain is coming. La bendición por la The cual has estado blessing orando, is la coming. bendición por la cual The has blessing estado you've been pidiendo praying a for, Dios, the blessing you've been está praying por for, llegar. is going to El come. milagro por el cual has estado orando y The miracle clamando that a you've been Dios praying for, va a llegar. it's going to come. Es por eso que la palabra dice: And that's confía why en the word of Dios God says to trust y in no the con tu Lord entendimiento. and not trust in your Tenemos own un Dios de understanding. milagros, We have a God of un Dios que miracles. verdaderamente puede We have sanar, a God that can un heal. Dios que verdaderamente puede hacer algo We have a God that can do de lo que tal something vez tú no estás esperando, supernatural that de you're una not manera expecting. en la cual Dios la quiere hacer. the way that God wants to do things. María dio a luz, So Mary gave, fue una virgen sin haber conocido un she hombre. gave birth. She Sin was a embargo, virgin Dios that, lo quiso hacer de esa that manera. hadn't had a relationship yet, but the Jesús Lord wanted envió to do things this way. a sacar una moneda de un pez para pagar los Jesus was impuestos. able to get a coin out of a fish to be able to pay the taxes. Y el Señor hace cosas sobrenaturales, And the Lord does supernatural aun cuando things. no lo entendamos. Even when we don't understand El it, Señor se mueve de maneras the Lord misteriosas. moves in mysterious ways. Por eso nos dice: deja de confiar, That's why the word of God deja de says confiar en tu to stop entendimiento, trusting in your own deja de understanding. confiar en lo que ves Stop trusting in what you see. y comienza a confiar en And start Dios to trust de una in the manera Lord especial in a special y way. única. Amén. Vamos a ponernos de Amen. pie Let's stand to our en feet esta mañana in this morning y vamos a orar para que and let's pray nuestra confianza esté puesta en so el that we Señor. can trust in the Lord. Y vamos a orar para que And we're going podamos to pray aprender so that we can learn a confiar en Dios. to trust Que in podamos God, entender so that we que can si ponemos nuestra understand confianza en el that if we put Señor, our trust in the Lord, nada va a salir mal. nothing is going to go wrong. Nada puede salir mal. Nothing can go wrong when we trust in Dios God. es un Dios que envía lluvias abundantes. Because God can send Dios es abundant un Dios que showers cumple of sus rain. palabras. He is Dios a es un God Dios that que no se fulfills His equivoca. promises. He's a God that does not make mistakes. Tenemos un Dios fiel. We have a faithful God.